почалки göre zul başkarı ve yok şey bu hakis. Bu işteki istidval işteki danleştiğin aha ve itiqaştur duy dati ve danleştiğin oktur diyerlersin ah vahvuştur bu afak. Bakmanç sani şey niyel yol bakmanç sani. Ne şu boş salak kırık dünyanın birgili yap. Akı ve bakmaları bu ve sanileri bu bu dersi. شيء زور بريتو شرعها هاي قوازلو شيورا لها ما تيك شرع بينبو يال شرع بينبو قواب قوية يقولك شو بيغير قوي تاني سيدنا يعني الله وش تاق ويتعد قوال سعد لا بيتشتو هما دير دوستونا وماستش اعتقيل مشتوش ناغن نوتي تيوبا يوتشو بوتشاطير سير بوتشي اختير تاق يزول هو حلقي دون ده شيكب شاشيات زميل شاش ديق شو المدى اسمين دول نقاعد سكتريبونا شاشيات زميل كل يوم حدا يحتسى شيء ده قاعد شاش جيب اللي اوزر ده شيء قرر بقوا يغريات كالدوش يعاودتها اخوات اما مش تقوين هدو هو دنيا يحق زوم دينو اشتغلنا يميلوا يلاقي بطشال تلاقى يجيبوا القوز نقبوش تعال مدقات تعال وين ينيق شكرينا دو وين بقوان ثاني دوستو نيق ثاني بيشبه القوة تعال يشتين عمت يا بيشبه هرا قطع عود شوفوا يوقف ديسنو يجيبوا اللي وين حولي حاجنا وين دوستو أمني شيء دو يبقون سار قوبل دين دوي داتي بوشتك دو دير وين قاموا قوبل وين بطشال قوبل وين غاكي قوبل ينيو ماتدين دي داينيو يقوبل غير وين مثلا يدحر دين دا جوغر والشتين دين دا حق اي وقت بطشال خير نبلي داتين وشي مصو بقو لرك يشو دنيا نيو معيون شوات جوغر بريستيان دحل بطشال قواتي يو اصلا بريستيان خورش خينا دحل قوات شين اب يقع نبلي داتين شو بيحكم كتاب مصر كنت عن قوبليات لا هايزر اسمه يزنا يريتو شرا شويتو بايا كريم شو هنا نوحي بطشال إشكيري بيزدين أصلا مستازوي رسي بطشال إشكيري يلسنسي تشوى حا شين بطشال كان يقع البين بس كوي ماشن بس شين بطشال يقع إتها إيغا دوي إتيقشتو دنيا نيوكار ميوكش بقون شلار ياشو مهتي يوي دقو ديج يوك وي بطشال قوبل ييني يات ميوك يوريس ميوك أدوكا شي ميوك وهوقا وكيكي وي بقوا بقدي دالي اللي قاتل يوشي دالي اللي يورشي الحمد لله دنيا نيوكارا بقون شلار ياشو خرقن سن ديلا تانلي اشتينا وياتني قطع ورتشا يوم يوي ظلم قوة يظلم شوين تعليلين بنا يجيب اللي يزول وين إيميل وين يعبور شان وين إيميل شاقتين ديلا داتا فدال يزين لك تيتو وين يعبور شان ويكوفو كياشكا دال يعي بيرتو ديوز ويشيبور شكاس دال وعطو شونا أنا براستاجو كفولة Царствовый шаш ночи букваш возна день штатунду России, но статут Международного уголовного суда подписать цедина, ратифицировать цедина. Таким образом Россия не подлежит суду. Но это совершенно не так. Вот международное право и даже в самом уставе Международного уголовного суда указано, что есть система проприо мото, которая позволяет генеральному прокурору возбудить уголовное дело по факту преступления, если мы представим полный пакет документов, который подтверждает эти факты. Мы представили эти документы в полной мере, более 200 листов. У Международного уголовного суда
нет никакого основания говорить о том, что что-то там не хватает. Там все хватает, все разложено в часовом механизме по своим местам, по 4 пунктам. Значит, 2 агрессии, геноцид, преступления против человечности, военные преступления. По этим пунктам мы представили полный пакет документов. И если бы этот пакет документов не был бы полным, у нас бы никогда не приняли эти документы. Эти документы были приняты, и у нас есть гарантийное письмо от Международного уголовного суда, который подтверждает, что они могут рассмотреть в том случае, если мы доводим, скажем вот так прямо, достанем письмо от Организации Объединенных Наций, которое подтвердит факт преступления России и своим письмом изложит, что МУС обязан заняться этим вопросом, возбудить уголовное дело. Но сегодня, когда я представил эти документы в МУС, я в своих документах указал, что я настаиваю на том, чтобы было расследование, не привлечь к ответственности в начальной стадии, а провести объективное расследование, признать или опровергнуть факт совершенных преступлений. У них нет никакого основания опровергать, что убийство такого количества людей – это не преступление, это не может такого быть. Поэтому они вынуждены будут сказать, что это были преступления. А раз они вынуждены сказать правду, то они должны исследовать дальше Бог без закона. И мы будем дальше настаивать на этом. Действительно, такие вопросы в один день не решаются. Но мы сделали шаги, которые позволяют им рассмотреть чеченский вопрос с позиции норм и принципов международного права. И дальше мы над этим будем работать. Да, Альберт,